Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шыв пӑрӑхӗсене улӑштарма кашни килтен Ҫӗрпӳ районӗнче Кӗҫӗн Тивӗшре пурӑнакансем нимелле юсав ирттереҫҫӗ. Ҫыхӑну станцийӗсем ҫын сывлӑхӗшӗн сиенлӗ-и? Алькешре пурӑнакансем никама пӑхӑнман экспертиза ирттерсе ҫак ыйтӑва уҫӑмлатасшӑн. Хулара пурӑнса та хӗл каҫма сахалтан та ултӑ машина вутӑ хатӗрлемелле. Ҫӗмӗрлери Мопор тата Чернов урамӗсенче пурӑнакансем ултӑ ҫул газсӑр тертленеҫҫӗ. Республикӑн ҫур ҫулти промышленность кӑтартӑвӗсен индексӗ 3% ӳснӗ. Ҫапла вӑл 103 те ҫиччӗ вуннӑмӗш процентпа танлашнӑ. Пысӑках мар пулин те пандеми лару-тӑрӑвне шута илсен кӑтартусем япӑх мар. Кӑҫалхи кӑрлач, ҫӗртме уйӑхӗсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне тунтикунсерен иртекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Промышленноҫ таварӗсене тиесе ӑсатассипе, ҫурт-йӗр тӑвассипе пӗрремӗш ҫур ҫулта кӑтартусем ӳсни паллӑ. Ял хуҫалӑх таварӗсене, кайӑк-кӗшӗк какайӗсене туса илесси ӳснӗ. Теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтересси те вӑй илни курӑнать. Ҫур ҫулта 6000 тонна яхӑн хӑяр-помидор ҫитӗнтернӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ку икӗ хут ҫурӑ нумайрах. Инвестицисем илӗртессипе кӑтартусем лайӑхланнӑ. Тулаш экономика енӗпе ҫыхӑну тытакан ҫӗршывсен шучӗ ӳсни паллӑ. Ҫур ҫулта 235 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута янӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен ку 34% нумайрах. Ҫапах та ку енӗпе ӗҫлемелли пайтах. Ҫур ҫулти бюджета мӗнлерех пурнӑҫланипе Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков паллаштарчӗ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ хысни ӳснӗ, тупӑш пысӑкланнӑ, тӑкаксене саплаштарассипе те лару-тӑру япӑх мар. Ларура ҫавӑн пекех ҫие юлсан палӑртнӑ вӑхӑтчен учета тӑракан хӗрарӑмсене тӳлев парассине, сакӑр ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи ачасене уйӑхсерен пособи тӳлесси мӗнлерех пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шохлев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхне ҫитнӗ май кунта вакцинаци еплерех шайра пынине тишкерчӗ. Республикипе сыхлӑх эмелне ярас текенсем йышӗ ӳссе пырать пулсассӑн Ҫӗмӗрлесен ку кӑтарту пӗчӗк. Чӑн малтанах Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗмӗрле хулинчи медицина центрӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Сыватмӑшра сыхлӑх эмелне кашниех пӗр чӑрмавсӑр яртарма пултарать. Кунта пӗр вакцинаци пункчӗ, ҫавӑн пекех вырӑна тухса ҫӳрекен пӗр мобильлӗ бригада ӗҫлет. Сыватмӑшра сыхлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Апла пулин те республика Пуҫлӑхӗ ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелеменнине, халӑха хыпарламаннине палӑртрӗ. Ҫӗмӗрле хулинче юлашки эрнере 160, 170 ҫын самый, самайран та нумай вакцина илнӗ. Ҫавӑнпа та кунта, тен, урӑх ыйтусем нумайрах. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ паян больница ӗҫченӗсемпе те калаҫрӑмӑр ӗнтӗ ӗҫе мӗнле йӗркелемелли пирки. Унсӑр пуҫне, паллах, эпир Ҫӗмӗрле хули активӗпе питӗ тӗплӗн калаҫрӑмӑр вакцина ӗҫне мӗнле йӗркелесси пирки. Мӗншӗн тесессӗн халӑха ӑнлантарса парса, халӑха транспортпа тивӗҫтерсе, халӑха тӗрлӗ енлӗ йӗркеллӗ ӗҫӗсем ирттерсе вӗсене вакцина илме ҫӑмӑл пултӑр тесе, вӑхӑтра илме пултӑр тесе ӗҫе йӗркелесессӗн ман шутпа ҫак ӗҫ самаях лайӑхрах кайма пултарӗ. Хӑшӗ-пӗрисем прививка усӑллӑхне ӗненмесӗр сыхлӑх эмелне сивлеҫҫӗ. Теприсем вара чирлесе ирттерсе янӑ тесе сӑмахлаҫҫӗ. Кашнинпе калаҫу ирттермеллине палӑртрӗ республика ертӳлӗхӗ ӗҫлӗ ларура. Унсӑр пуҫне Ҫӗмӗрле хулинчи администраци ӗҫченӗсем хӑйсем те чылайӑшӗ сыхлӑх эмелне тутарман. Кунта та сӑлтавсем тӗрлӗрен. Прививка усӑлӑхӗ пирки ӑнлантармалли ҫынсем хӑйсем те вакцинаци туман тӗслӗхсем пулмалла мар, терӗ республика ертӳҫи лару-тӑрӑва пӗтӗмлетнӗ май. Эпӗ выҫӑ ларатӑп, малашне кунта прокурорсӑр пуҫне никам та кӗреймест. Леонид Гайдайӑн «Кавказская пленница» фильмри сыпӑка нумайӑшӗ астӑвать. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан Сергей Касаткин та Нина сӑнарӗнчен тӗслӗх илсе ҫурла уйӑхӗнче выҫӑ ларма палӑртать. Мӗн хистет-ши арҫынна ҫапла тума? Кӑна Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Кирпӗч завочӗ пулнӑ вырӑнта халӗ икӗ кас – Мопр тата Чернов урамӗсем. Вӗсем Ҫӗмӗрле хула варринче вырнаҫнӑ. 2015-мӗш ҫулта пире ҫурт лартма ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса пачӗҫ. Хула администрацийӗ кӑвак ҫулӑм тата ҫутӑ кӗртсе пама шантарчӗ. Анчах пирӗн паянхи кун та нимӗн те ҫук. Мопр урамӗнче пурӑнакан Сергей Касаткин шантарнӑ ырлӑхсене улттӑмӗш ҫул кӗтет. Чунӗ тӑвӑнса ҫитнипе ҫурла уйӑхӗнче вӑл выҫӑ тытма пуҫлать. Кун пирки арҫын социаллӑ тетелте пӗлтернӗ. Безразличие администрации города подтверждается тем, что к нашим домам не подведено ни одной инженерной сети. В поддержку наших семей сообщаю, что я, Касаткин Сергей Владимирович, в августе 2021 года намереваюсь объявить голодовку против льготных проблем по льготной программе. Касаткинсем, нуша куракан ытти ҫемье кунта пӗтӗмпе 11-ӗн. Вӗсенчен чылайӑшӗ нумай ачаллӑ. Ҫавӑнпах ҫӗрпе тивӗҫтернӗ ӗнтӗ вӗсене. Лаптӑка уйӑрса панӑ хыҫҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн 3 ҫулта вӗсен ҫурт ҫӗклемелле. Ҫакна тумасан ҫӗре каялла туртса илме те пултараҫҫӗ. Вся улица газифицирована. Кӑвак ҫулӑм пур ҫуртсенчен Касаткинсем инҫех мар пурӑнаҫҫӗ. Анчах та асӑннӑ ырлӑхпа усӑ кураймаҫҫӗ. Кашни ҫулла кунта пурӑнакансен пӗр ӗҫ тумалла. Хӗл каҫма вутӑ хатӗрлемелле. Шартлама сивӗре ҫурта ӑшӑтма вутӑ чылай кирлӗ. Сахалтан та 6 машина чухлӗ хатӗрлемелле. Вот каждые 2 часа мы подкидываем вот сюда дрова. Вутӑ пӑрахса тӑмасан кӑмака сӳнсе ларать. Хӗлле тулта ҫил-тӑвӑл алхассан тӗтӗм пӳрте каялла кӗрет. Кунта пурӑнма куҫнӑранпа хула администрацинчен пулӑшу ыйтатпӑр. Анчах та хуравӗ ҫук, тет кил хуҫи. Пире шантараҫҫӗ, анчах пӗр ӗҫ те тумаҫҫӗ, палӑртать вӑл. Инфратытӑмсӑрах ҫӗрсемпе тивӗҫтерни паллах йӑнӑш пулнӑ, тет Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Альбина Ксенофонтова. Ҫутҫанталӑк газӗн пӑрӑхӗсене ҫурт патне илсе килме те сахал мар мул кирлӗ иккен. И вот мне газ подвести 3 миллиона к дому. 3 миллиона. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине Раҫҫей Президенчӗ ирттернӗ тӳрӗ лини кӑтартрӗ. Кӑвак ҫулӑм ыйтӑвӗ пирӗн республикӑра пурӑнакансене кӑна мар, ыттисене те пӑшӑрхантарать. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче ҫӗршыв ертӳҫи пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑччӗ. Ҫӗмӗрле хулинче ӗҫ хускалчӗ теме юрать. Альбина Ксенофонтова каланӑ тӑрӑх, «Газпром» пӗрлешӗвӗн хулари филиалне вӗсем хутсем тӑратнӑ. Халӗ проект хатӗрлемелле. Ҫӗнӗ урамсене газ кӗртме проект пулмалла. Хальхи куна ҫак урампа проект хатӗрлесе хуман. Ку ӗҫсене ӗнтӗ администрацин хатӗрлемелле пулнӑ. Анчах та укҫа ҫуккипе ӗнтӗ, наверное, ҫак ӗҫсене пурнӑҫламан. Кӑҫал эпир ҫак проекта хатӗрлеме укҫа уйӑрса паратпӑр. Тепӗр ҫул ӗнтӗ ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсе ҫынсене газ памалла. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Тӑлӑх турата пӑхса ӳстерни сӑваплӑ ӗҫ теҫҫӗ халӑхра. Чӑваш Енре тӑван ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 2500 ытларах ача пурӑнать. Хальлӗхе республикӑри 1700-е яхӑн ҫемьере усрава илнӗ ачасем ӳсеҫҫӗ. Хӳтӗсӗр юлнӑ ачасене ҫемье ӑшшине парнелекен Ҫӗрпӳ хулинче иртекен ятарлӑ форума пухӑнчӗҫ. Словно дом на скале, пусть будет наша семья. Если создал Бог новую семью, дарит любовь. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчи Михайловсен ҫемйинче 9 ача. Вӗсенчен 8-шӗ усрава илнисем. Ҫемье ӑшши конкурса Михайловсем тӗплӗн хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ. Кашни кунах эпир репетици турӑмӑр, юрларӑмӑр, ташлама, хусканусем тума вӗрентӗмӗр. Ҫав тери йывӑрах пулмарӗ, вӗрентӗмӗр. Ачасем юрлама, ташлама ман питӗ ҫав тери ӑста. Аслисем музыкальнӑй школӑна ҫӳреҫҫӗ те пулӑшса пыраҫҫӗ хамӑра. Ҫемье вӑл вӗт-ха телей, ҫемьере телей пулсассӑн, юрату пулсассӑн пире пурӑнма ҫав тери ҫӑмӑл. Михайловсен ҫемйинче ӑнлану, хисеп, пӗр-пӗрне пулӑшасси хуҫаланать. Телейлӗ ҫемье пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлать. Ку, паллах, хӑйӗн витӗмлӗхӗпе тухӑҫлӑхне парать. Ну и первое место семья Михайловых, Владимир Петрович и Светлана Николаевна, Янтиковский район. «Ылтӑн алӑсем» номинацире Елчӗк районӗнчи Портновсен ҫемйи палӑрчӗ. Вӗсем пусма татӑкӗсенчен минтерпе пӗркенчӗк ҫӗленӗ. Кӑҫал пирӗн ҫемье 30 ҫул тултарать август уйӑхӗнче. Андрей пирӗнпе пӗрле пурӑннӑ пуҫлани 15 ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ туслӑ, мирлӗ пурӑнатпӑр. Пирӗн ҫемьере виҫӗ ача, Андрей чи кӗҫӗнни. Хамӑра мӗн астӑвасранах эпир алӑ ӗҫпе, пахча ҫимӗҫпе тата спортпа, культурӑпа туслӑ. Ятарласа ҫак конкурса эпир хатӗрленмен паллах. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ал ӗҫ вӑл кулленхи ӗҫ. Ял хӗрарӑмӗн пушшех те пуль ӗнтӗ паянхи куна. Ӗлӗкхи асаннесен, кукамайсен йӑлине манас мар тесе эпир ҫӗвӗ ӗҫне пикентӗмӗр. Чӑнах та, ҫӗвӗ ӗҫне ҫемйипех пикеннӗ Портновсем. Кӑҫал кӑна шкул пӗтернӗ Андрей ҫӗлеме питӗ юратать. Вӑл паллӑ модельер пуласшӑн. Халӗ ҫӗвӗҫе вӗренесшӗн. Ӑс пухма вӑл Чӑваш Енри аслӑ шкултах палӑртать. Хамӑр чӑваша хӑпартса, культурине хӑпартса хӑварас. шухӑшпа юласшӑн. Ачасем усрава илнӗ ҫемьесен форумӗ кӑҫал 7-мӗш хут иртет. Ытти ҫулхисем пекех ҫемьесем кунта йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫемьери йывӑрлӑхсене пӗрле сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Вадим Владимиров. Пурнӑҫ пысӑк хӑвӑртлӑхпа улшӑнса пырать. Цифра технологийӗсем те кунсерен аталанса пыраҫҫӗ. Темиҫе пин ҫухрӑмра пурӑнакан тӑвансемпе ҫыхӑнма та, компьютер урлӑ тухтӑр патне ҫырӑнма та, коммуналлӑ пулӑшусемшӗн тӳлесе яма та ҫӑмӑллӑнах май килет. Анчах та ку пулӑшусемпе пурте усӑ кураймаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – ҫыхӑну тата интернет ҫукки. Чӑрмава пӗтерме ҫыхӑну станцийӗсем лартаҫҫӗ те. Анчах кунта каллех кӑлтӑк сиксе тухать. Хӑшӗ-пӗрисем ҫыхӑну станцийӗсем сывлӑхшӑн сиенлӗ тесе шухӑшлаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ лару-тӑрӑва уҫӑмлатма Алькеше ҫитсе килчӗ. Пӗрисем ҫыхӑну станцийӗ кирлӗ теҫҫӗ, теприсем вара ҫакна хирӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑхшӑн сиенлӗ имӗш. Паян Чӑваш Енре 1100 ҫыхӑну станцийӗ ӗҫлет. Вӗсене вырнаҫтариччен Роспотребнадзор экспертиза ирттерет. Анчах та Алькешре пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри ку тӗрӗслеве ӗненмеҫҫӗ. Пуҫ ыратнин сӑлтавӗ шӑпах ҫыхӑну вышкисенче тесе палӑртаҫҫӗ. Пуҫа ыраттарать теҫҫӗ, эпир айӑкрарах пурӑнатпӑр-ха, ҫывӑхрисем. Упрат тутарасшӑн, пуҫтарттарасшӑн, илтересшӗн. Ну, эп уже ватӑ та ман. Давлени те пулать, пуҫсам та ыратаҫҫӗ. Ватӑ эп. Алькешре пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвне татса пама Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Кристина Майнина, Роспотребнадзор тата ҫыхӑну компанийӗн ӗҫченӗсем вырӑна ҫитсе килчӗҫ. Ҫыхӑну станцийӗ муниципалитет ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнине, маларах экспертиза ирттернипе ӑна тума ирӗк панине палӑртрӗҫ вӗсем. Вышка пирки мӗн калама пулать? Чӑнах та халӑх, ял халӑхӗ вӗсем ӑнлансах каймаҫҫӗ, вӗсем шутлаҫҫӗ ҫак вышка вӑл питӗ сиен кӳрет тесе. Ну, паянхи куна вышкине лартнӑ, ӑна эксплуатировать тумалла, халӑхӑн связь, лайӑх связь пулмалла. Паянхи куна эпир паян решение принимать турӑмӑр, ҫав независимая экспертиза нанимать туса заключение илнӗ хыҫҫӑн малашне ҫак вышкӑн пуласлӑхне эпир сӳтсе явӑпӑр. Тӗнчери малта пыракан лабораторисем ҫыхӑну станцийӗсем ҫынсен сывлӑхне мӗнлерех витӗм кӳнине пӗрре мар тӗпченӗ. Ҫапах та хальлӗхе нимӗнле ҫыхӑну та тупса палӑртман. Алькешсем вара халь никама пӑхӑнман экспертиза кӑтартӑвӗсене кӗтеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Таса та пахалӑхлӑ шыв ыйтӑвӗ хула ҫыннисене те, ялта пурӑнакансене те канӑҫ памасть. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӗҫӗн Тивӗш ялӗнче пурӑнакансем те кашни килех таса та ӗҫме юрӑхлӑ шыв юхса кӗрессе тахҫанах кӗтеҫҫӗ. Пӑрӑхсем вара кунта самаях кивелнӗ. Ҫавна май ял халӑхӗ пуҫаруллӑ пулса юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ та. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ Тивӗшре 55-е яхӑн пурӑнакан ҫурт. Ялтисем кашниех тенӗ пек хӑйӗн ӗҫне пӑрахса нимене тухнӑ. Шӑрӑх ҫанталӑка пӑхмасӑр кӗреҫесемпе вӑр-вар ӗҫлет ватти те ҫамрӑкки те. Аван, питӗ халӑхпа пӗрле ӗҫлемешкӗн ӗҫ кал-кал пырать. Шывсӑр нумай пурӑнтӑмӑр та, ҫавӑнпа та пурте пӗр шутлӑ пулса ӗҫлеме, шыв тума шутларӑмӑр ялта. Йывӑр тесе каламастпӑр. Пурте пӗрле пӗр шутлӑ пулсассӑн ӗҫ вӗресе тӑрать. Шыв кирлӗ пире. Эпир тахҫантанпах шывсӑр ларатпӑр та пире питӗ шыв кирлӗ. Ҫавӑнпа та кашни халь киле кӗртме тӑрӑшрӗҫ ӗнтӗ-ха. Килте пулсассӑн тата лайӑхрах. Ну, лайӑх кӑмӑлпа. Халӑх туслӑ. Хыт ӗҫлетпӗр. Ӗҫленӗ хоть хурав шывӗ пултӑр. Халь пирӗн башня тепре мӗн тӑвас пӗтте ӗнтӗ башньӑна юсасассӑн, может, шывӗ пулсассӑн тата лайӑх пире. А то эпир шывсӑр ларатпӑр ҫуллахи вӑхӑтра. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама ял халӑхӗ 70 000 тенкӗне яхӑн укҫа-тенкӗ пухнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра шыв уйрӑмах кирлӗ-ҫке. Пахча-ҫимӗҫе шӑвармалла, выльӑх-чӗрлӗх пӑхмалла, кил-ҫуртра усӑ курма та шыв сахал мар кирлӗ, теҫҫӗ кӗҫӗн тивӗшсем. Пӑрӑхсене кунта пӗр лаптӑкра 90-мӗш ҫулсенче ҫут ҫанталӑк газӗн пӑрӑхӗсене кӗртнӗ чухне юрӑхсӑра кӑларнӑ. Хальлӗхе вара 160 метра яхӑн шыв пӑрӑхне ҫӗнетнӗ ял халӑхӗ, пӗтӗмпех хӑйсен вӑйӗпе. Халӑхран укҫа пуҫтарни паянлӑха пире ҫитрӗ, анчах та малашлӑх ӗҫсене тумашкӑн, ҫак башнине улӑштармашкӑн тата колонкӑсене ҫӗнетмешкӗн пире укҫи ҫитмест. Ҫавӑнпа та эпир халь проекта, проектсене хатӗрлерӗмӗр ҫӗнӗ башня улӑштармашкӑн. Экспертиза тухсассӑн эпир тепӗр ҫулхи программӑна кӗрсе каясшӑн ҫак проектпа. Вара эпир. Башнине улӑштарасшӑн тата башни тавралла карта тытса пӗтӗм ӗҫе туса пӗтересшӗн. Шыв пашнине улӑштарсан кӗҫӗн-тивӗшсем шыв ҫитменлӗхне туймӗҫ. Хальлӗхе вара ҫӗнетнӗ пӑрӑхсемпе кӳршӗ ялтан килекен шыв пусӑмӗ аванланнӑ май чылайӑшӗ ҫурта та шыв кӗртес тӗллевлӗ. Пӗтӗмӗшле ялта 8 колонка. Пирӗн пӗр башньӑпа икӗ яла, вот соседний кӳршӗ ялтан, унта ферма та пур, пӗр башньӑпа пире кӑштах йывӑртарах. Эпир халь башня патне ҫитрӗмӗр. Башни пирӗн вӑл где-то пӗр вунӑ ҫул вообще тытман пулнӑ. Скважинине халӗ пӗр виҫӗ кун шывне юхтартӑм, тӗрӗслерӗм скважинӑра шыв пур-и ҫук-и тесе. Виҫӗ кун пӗр чарӑнмасӑр юхтартӑм, шывӗ ҫителӗклех пирӗн. Пирӗн халь вот башнине улӑштармалла ҫак. Пурнӑҫланӑ ӗҫсем хавхалантарнӑ май ял халӑхӗн пуҫарулӑхӗ вӑй илсе ҫеҫ пырать. Малашне вӗсем республикӑри халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса урамсене асфальт сарас тӗллевлӗ. Ҫул пулӗ-и? Вӑхӑт кӑтартӗ. Паянхи кун вара кӗҫӗн тивӗшсем ҫӗнелнӗ шыв пӑрӑхӗсемпе кӑмӑллӑ. Хӗрсем те каччӑсемпе пӗр шайрах техникӑпа туслӑ. Кӑна вӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗн вӗренекенӗсем Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Вӗсен ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Ҫуртри чечексем типсе каясран хӑрамасӑрах вӑрах вӑхӑтлӑха килтен тухса кайма пулать-и? Кванториум ача-пӑча технопаркӗн вӗренекенӗсемшӗн, паллах, пулать. Маттур чӑваш пикисем Анжелика Николаева тата Анастасия Григорьева ӳсен-тӑран ҫитӗнтермелли хатӗр ӑсталанӑ. Вӑл ҫеҫ те мар, ҫак проектпа Раҫҫей шайӗнче иртекен «Шустрик» интернет-конкурса хутшӑннӑ. Ӑмӑртӑвӑн виҫӗ тапхӑрне хыҫа хӑварса мала тухма пултарнӑ вӗсем. Хатӗре ӗҫлеттерес тесен программа тата электроника чӗлхине лайӑх пӗлмелле. Кунта вӗсене Лев Подъельников ӑслӑлӑх ертӳҫи нумай пулӑшнӑ. Шӑпах вӑл кирлӗ сӗнӳ парса хавхалану хӗлхемне сӳнме паман. Анжеликӑпа Настя ҫакӑн пек конкурссенче пӗрремӗш хут ҫӗнтермеҫҫӗ. Вӗсем пире час-часах хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва та тӑрӑшса хатӗрленчӗҫ, ӳсен-тӑран ҫитӗнтерекен хатӗр туса проекта тӑратнӑ. Вӗсен проекчӗ ыттисемшӗн те усӑллӑ пуласса шанатпӑр. Анжеликӑпа Настя ӑсталанӑ аппарат хӑй тӗллӗнех тӑпра нӳрӗлӗхне, сывлӑш температурине виҫет. Прибор хӑех вентилятор ярать, шыв ҫитмесен ӳсен-тӑрана шӑварать. Ҫакна вара йӑлтах ятарлӑ мобильлӗ приложенипе усӑ курса тӗрӗслесе тӑма май пур. Пултаруллӑ ушкӑн ҫак хатӗре шухӑшласа кӑларнипех лӑпланса ларасшӑн мар, малашлӑх ҫинчен те шухӑшлать. Халӗ вӗсем космосра, Марс ҫинче ӳсен-тӑран ҫитӗнтермелли аппарат хатӗрлесси ҫинчен шухӑшлаҫҫӗ. Ҫамрӑк Илон Масксем тӗллевӗсем пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ. Ӳссе ҫитсен хӗрачасем хӑйсен пурнӑҫне программӑсемпе ҫыхӑнтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Утӑ уйӑхӗн 14-15-мӗшӗсенче Ҫӗрпӳ районӗнче уй-хир кунӗ курав иртет. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗринпе паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам ку. Унта 50 ытла пӗрлешӳ хутшӑнать. Вӑл шутра Шупашкар районӗнчи Чебамилк хуҫалӑх та. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чебамилк хуҫалӑхра сумалли 2000 ӗне. Карусель зал пурри ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Пӗр ҫаврӑмра вӑл вара 12 минута тӑсӑлать. Тӳрех 72 ӗнене сума пулать. Параллель зала 48 ӗне 10-15 минутлӑха кӗрет. Ҫак ӗҫе вун-вун ҫын тумасть. Виҫҫӗн кӗске вӑхӑтрах ӗнесене суса пӗтереҫҫӗ. Шутламанччӗ кунта ӗҫлесси пирки. Ҫӗнӗ коровниксем вот ҫулран иртсе кайнӑ чух машинпа куркаларӑм та ҫӗнӗ хитре коровниксем строиться тӑвӑнаҫҫӗ. Вот интересленме пуҫларӑм та вот килсе пӑхас терӗм. Килӗшет кунта, мӗнле калас, ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Ӗҫлеме те питӗ, мӗнле калас, лайӑх, ҫӑмӑл. Ытларах вот халь, мӗнле калас, ҫак кун пек аппаратсем ҫинче ӗҫлетпӗр эпир. Вот ҫавӑ питӗ килӗштерчӗ. Малтанхисемпе танлаштарсан ку, мӗнле калас, питӗ ҫӗнӗ пек туйӑнать, питӗ унпа лайӑххӑн сӑвӑнаҫҫӗ ҫынсем, хӑвӑрт. Пӑруланӑ ӗнесене сумалли зала пӗрлешӳре хӑйсен вӑйӗпе тунӑ. Унта пӗр вӑхӑтра сакӑр ӗне тӑрать. Чебамилк пӗрлешӳ выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пыракан предприятисенчен пӗри. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ – хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине тимлӗх уйӑрни. Кунта выльӑхсем валли мӗн кирли йӑлтах пур. Шӑрӑх чухне мӑйракаллӑ шултра выльӑх душ пӳлӗмне кӗрсе тӑрать. Фермӑра ҫавӑн пекех ӗнесем валли пур витере те вентиляторсем лартса тухнӑ. Тусан пылчӑкран, паразитсенчен тасатакан щеткӑсем витен ик енчен те икшер вырнаҫтарнӑ. Выльӑх апатне те пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна кӗреҫе. кӗреҫепе куҫармаҫҫӗ. Ятарлӑ техника ҫине вӑхӑт лартнӑ. Вӑл вара палӑртнӑ тапхӑрта апата выльӑх патнелле куҫарса пырать. Ҫынсем кӗреҫе йӑтса тислӗк хырнине те курма ҫук кунта. Ӗҫе пӗтӗмӗшле автоматизациленӗ. Пухнӑ каяш ҫӗр айӗнчи пӑрӑхсемпе сепаратора ҫитет. Кунта тислӗке типӗтсе кӑлараҫҫӗ. Кайран ӑна опилкӑпа хутӑштарса ӗнесен айне сарса параҫҫӗ. Хуҫалӑхра ҫак комплекса икӗ ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта тата виҫӗ вите хута яма палӑртаҫҫӗ. Тимӗр конструкцисене тӗрлӗ хатӗре хӑйсем патӗнчех тӑваҫҫӗ. Хуҫалӑх утӑ уйӑхӗн 14-15-мӗшӗсенче республикӑра иртекен «Уй-хир кунӗ» курава та хӑйсен таварне тӑратать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли хыркӑч, сывлӑша ҫавӑрттармалли вентилятор, апат хурса памалли ярӑм, выльӑха выртма уйӑракан пай тата ытти те. Сӑмах май, унта 15 регионти предприяти-организаци хутшӑнать. Ялта ӗҫлекенсене, руководительсене, специалистсене тата фермерсене кӑтартасшӑн пӗрремӗш вӑл ҫӗнӗ техника, ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ им-ҫамсем, удобренисем тата ҫакӑнта ял хуҫалӑхӗн институтӑн тӗпчевӗсем ҫакӑнта хӑйсен фирмӑсемпе пӗрле кӑтартаҫҫӗ ҫӗнӗ сортсем, гибридсем. Ҫавӑн пирки кунта пирӗн пулать. Паянлӑха ҫакӑнта 56 предприяти хутшӑнасшӑн. Вӗсем вӑтӑрӑшӗ техника енӗпе ӗҫлеҫҫӗ, ыттисем технологипе, им-ҫамсемпе, удобренисемпе. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.